Дьэ, истэбин. Үтүө кэрэ күнүнэн күндү нэһилиэк олохтоохторо! Сахалар түҥ былыргы үлэртэн ыла олохторун өлкөтүн быстыспат сорҕотунан күн бүгүҥҥэ диэри сүтэрбэккэ, оһорбокко илдьэ кэлбит биир дьарыктарынан уһаныы араас көрүҥнэрэ буолаллар. Былыр хайа баҕарар саха ыала туох баар туттар малын, салын, дьиэ араас тэриллэрин, орону, талах ыскаамыйатыгар тиийэ сандалытын тиийэ сандалытын долбуурун, оһоҕун холумтаныттан дьөһөгөйүн баайар сэргэтигэр тиийэ оһуордаан-мандардаан, киэргэтэн бэйэтин илиитинэн оҥостон олороро. Оҕолор ой Оҕолоро ыал буолан барарыгар эрдэттэн анаан иһити-хомуоһу, туос иһит арааһын, мас кытыйатылары, чорооннору, бурдук сынньар, астыыр тэриллэрин, үүт, балык чабычахтарын, уу баһар ыаҕастарын, балык хоторор хамыйахтарын оҥороллоро эбэтэр оҥоттороллоро. Кыыстаах ыал кыыс сүктэр таҥаһын-сабын, киэргэлин, утуйар таҥаһыгар тиийэ бэлэмнииллэрэ. Итини таһынан көлө, сүөһү тэриллэрин, сыарҕаны, ыҥыыры, ат киэргэллэрин, быатын-туһаҕын тэринэллэрэ. Ол барыта оһуордаах-мандардаах, туспа ойуулаах буолара. Онтон булдун тэриллэригэр араас суолталаах ойуу быһарын үгүс үөрэхтээхтэр этэн тураллар. Онон уһаныы, иистэнии хас биирдии ыал аҕатын, ийэтин күннээҕи дьарыгар киирсэрэ. Ураты үчүгэйдик уһанар, иистэнэр дьоннор улахан уустар диэн ыҥырыкка сылдьаллар эбит. Кинилэр тарбахтарыгар талааннаах, илиилэригэр дьоҕурдаах, идэтийбит уустарынан аатыраллара. Биһиги нэһилиэкпитигэр эмиэ номоххо киирбит ыҥырыга сылдьар уустар элбэхтэр эбит. Мас уустара, тимир уустара, көмүс уустара, олортон мас уустара Ньукулай Попов, Чороон Ньукулай, Киргиэлэй Ньукулаев Болтуорка, Мачаал Уйбаан, быраата Дьөгүөркэ Уйбаныап, Мохчоохоон, уола Табайык Киргиэлэй, Былахыырап Миитэрэй, тимир уустара, убаһа уолаттара Миитэрэй, Эҥиэнтэй Бөтүрүөптэр, Испирдиэн Николаев Испиикээн, Ньукулай Баабылап Улааннай уола онтон да атыттар биир дойдулаахтарыгар кэпсэлгэ-сэһэҥҥэ сылдьар ыраас туттуулаах уустар олорбуттар эбит. Бу кэпсэлгэ сылдьар уустарбыт ыччаттара өбүгэлэрин туйаҕын хатаран эмиэ дьоһуннаах уустар буолалларын билэбит. Маны таһынан Халбаакыга араас идэлээх элбэх уустар олорбуттара. Олор олороллор даҕаны. Ахтан санаан астахха араас имиһиттэр Анна Спиридоновна Григорьева, имиһит Аана, Евдокия Егоровна Былахырова, муҥханы кылтан баайааччы Дарья Золотарева Даайыска, биһи ону хаҥа билэбит дьэ холобур. Вот да. Муҥханы кылтан баайааччы Дарья Золотарева Даайыска, техника араас көрүҥүн көрүҥэр уус Петр Епифанов, Ат, оҕус көлө тэрилин оҥорооччу Байбал Убаарап, дьиэ, оһох тутааччы Уйбаан Мартыынабыс Уйбаныап уонна кыл-сиэл үлэлэри оҥоруунан аатырбыт эмээхситтэр барахсаттар ааттарын-суолларын киһи ситэн аахпат. Биһиги нэһилиэкпит кэм туттуулара тарбахтарыгар талааннаах, илиилэригэр дьоҕурдаах идэтийбит уустар, норуот маастардара Степанида Даниловна Борисова, Прасковья Дмитриевна Ирташева, Варвара Кимовна Яковлева, Зинаида Евсеевна Павлова буолаллар. Кинилэр бары учуутал буоланнар, бэйэлэрин идэлэригэр элбэх оҕону үөрэттилэр, уһуйдулар. Кинилэр үөрэппит оҕолоруттан ювелирдар, уруһуй учууталлара, идэтийбит худуоһунньуктар таҕыстылар. Ол курдук, ювелир худуоһунньук Манчжурьев Александр Владимирович Уруһуй учуутала, худуоһунньук Кузьмина Светлана Ильинична, уус-уран оҥоһуктар маастардара Мария Владимировна Лукина, Василий Иосифович Лыткин уонна да атыттар буолаллар. Бүгүн биһиги Саха Өрөспүүбүлүкэтин уус-уран оҥоһуктарын маастара Мария Владимировна Лукина Айыы Далбар кымньыы кинигэтин тула кэпсэтиигэ муһуннубут. Кинигэ тутулун туһунан билиһиннэриэ нэһилиэк библиотекара Надежда Николаевна Семенова. Өссө төгүл үтүө күнүнэн, сандал саас кэлбитинэн, сайыммыт саҕаланан эрэринэн. Уонна эһиэхэ маннык билигин бу кинигэ туһунан кылгастык билиһиннэриим. Бу кинигэни үксүгүт манна ахсаана олох аҕыйаҕынан бэчээттэнэн тахсыбыт кинигэ. Онно манна кэлин атыыга кэлбитэ. Ылан иһин көрбүт буолуохтаах, билсибит буолуохтааххыт. Ол да үрдүнэн билигин кыратык мин билиһиннэриим. Бу Мария Владимировна Лукина Николаева Мария, Мария диэн биһи бэйэбит билэрбитинэн таптыырбытынан оҕордаҕыттан ааттанан уус идэтигэр уһуйуллан Киһи мээнэ дьарыктаммат дьарыгынан кымньыынан, кымньыы оҥоруутунан, чороон оҥоһуутунан дьарыктаммыта ыраатта, ону бары билэбит. Уонна Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастарыгар тиийэ үүммүтүгэр үүммүтэ да туоһулуур. Инньэ гынан өссө бу үлэтин үйэтитэн кинигэ гынан таһаарбыта бу олох хайҕаллаах суол. Бу көрөр кинигэҕит таһыттан да көстөр альбом кинигэ курдук. Бу кинигэни арыйдахпытына таһыгар фарзааһыгар ис-тас фарзаас уонна кэннинээҕи фарзааһыгар бу барыта былыргы ойуулартан хаартыскаларга олоҕуран бу оформлениета олус үчүгэйдик оҥоһуллубут кымньыылар уонна былыргы били сахалар хаартыскалара киирэр. Иннигэр уонна кэннигэр оннук оҥоһуктаах. Ман мантан көрөбүт өссө итиннэ баар. Аны буоллаҕына ис тутулугар кэпсиир буоллахха ручкам ханна пожалуйста. Бу үөһэ өттүгэр УДК ББК диэн баар. Универсальная десятичная классификация диэни уонна библиотечно-библиографическая классификация диэни. Бу балара холобур 85 1 12 диэҥҥэ турар бу искусство бу оҥоһуктар кэннэригэр отделларыгар киирэр даннайдара киирэн тураллар. Манны таһынан рецензеннэр кинигэҕэ Бравина буолбута. Розалия Иннокентьевна историческай билим доктора, профессор, гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын чинчийэр институт археологияҕа уонна этнографияҕа салаатын сэбиэдиссэйэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин билимин үтүөлээх үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин билимҥэ судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата. Кини рецензент быһыытынан киирэн турар уонна аан тулу кини бу кинигэни үлэни ырытан суруйбута киирэр. Маны таһынан бу кинигэни редакторынан Майя Власьева буолар. Бар радиоҕа, телевизорга билэр буолуохтааххыт. Ити олохтоохторун сценарийдарын барытын салайан иилээн-саҕалаан ыытааччы Үһээ Бүлүүттэн төрүттээх Майя Власьева диэн. Истэр иннигит? Кини сүттөрүмнаан оҥорбут кинигэтэ уонна бу манна эмиэ киирии тылга эмиэ кини суруйбута баар. Библиографическое описаниета барыта хурулла сылдьар. Лукина Мария Николай Владимировна Айыы Далбар Кымньыы диэн кинигэ аата уонна бу хас сыллаахха ханна бэчээттэммитэ барыта манна таххан суруллан турар. Дьокуускай Дания Алмаз диэн издательствоҕа оҥоһуллубут. Кинигэ 52 страницалаах уонна иллюстрациялаах. Маны таһынан бу библиографическай описаниета уонна туга ырытыыта баар. Сөп. Манна мин холобур ахтан санаан этэн ааһыахпын баҕарабын бу Бравина Розалия Никентьевна этиитигэр бу кинигэ инники тылын суруйбута. Оны бу мантан билигин кылгастык быһа тардан ааҕан иһитиннэрбит. Кинигэ ис тутула олохтоохтук толкуйдаммыт. Киирии тылга кымньыы төрүт культураҕа туттуллар суолтата олоҥхоҕо, үһүйээннэргэ, былыргы кэпсээннэргэ олоҕуран сырдатыллар. Кымньыы салгыны, сылгыны көрөргө-истэргэ, олоххо-дьаһахха туттулларын ааһан, итэҕэлгэ, сиэргэ-туомҥа суолтата үлүгэр элбэх. Бастатан туран, кымньыыга эр киһи кута-сүрэ иҥэр диэн буолара. Уол оҕо төрөөтөҕүнэ эһэтэ, аҕата анал дьарыктаах ууска кымньыы өрдөрөннөр, биһиги биһигин үрдүгэр харыскал, харыскал гынан ыйыыллар эбит. Уол оҕо улаатан атаҕар туран ыал буоларыгар кийиит кыыска кымньыыны туттаран, сиэтэн таһааран, сүгүннэрэн барара. Ити урууларга иҥ көрөөччүгүт буолбат да, холобур сиэргэ-туомҥа тутталларыгар ити ровно итин бу ахтыллар эбит. Төрүт. Тойон киһи кымньыыта 18-ка тиийэ утахтаах, хас да кырыылаах сиэдэрэй уктаах буолара ол кэпсээҥҥэ киирэрэ диэн манна олус үчүгэйдик суруйбут. Уонна бу кинигэҕэ Мария өссө төгүл бэйэтэ кэпсиэҕэ араас хас да улуустарга баар туохтар кымньыылар коллекциялара экспонаттара манна барыта тиһиллэн киирбит. Онон бу кинигэ өбүгэлэрбит биир умсугутуулаах төрүт дьарыктарын тилиннэриигэ төһүү буолуо диэн эрэнэбин диэн Розалия Бравина аан тылын түмүктээбит. Аны бу кинигэ биир туга сөхтөрөрө диэн баар. Биһи норуот маастара биһи биир дойдулаахпыт Степанина Даниловна Борисова үлэтэ ханна барда этэй оҕолор? Туох, манна ааҕан иһитиннэр. Вот, Франция диэн, ЮНЕСКО диэн турар. Бүлүүлэр билигин даҕаны кымньыы оҥороллор. Ол курдук Бүлүү халбаабытыттан төрүттээх Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара Мария Владимировна Лукина Николаева кымньыыны өссө ааспыт үйэ 90 сылларыттан оҥорон саҕалаабыта. 2017 сыллаахха Саха сиригэр ЮНЕСКО генеральнай директора И.Г. Бокова аатын биһи точно билбэппит гынан баран Ирина Бокова кэлиитигэр анаан Орто дойдуга ыһыах ыһыллыбыта. Ити Хаҥаласка дии. Ол ыһыахха дьэ ол үрдүкү салалта Орто дойду ыһыах ыһыллыбыта. Онно үрдүкү салалта хотун Ирина Георгиевнаҕа Айыы Далбар бэлэх кымньыыны бэлэх ууммута. Ол кымньыы Мария Владимировна оҥоһуга буоларын үгүстэр билбэппит, билбэппит. Вот. Дьиктитэ диэн, олоххо, олоҥхо киһи аймах өркөн өйүн кылаан чыпчаалынан биллэриллэригэр Мария Владимировна учуутала, уһуйааччы, Саха Республикатын норуотун маастара Степанина Даниловна Борисова оҥорбут дэйбиирэ оччотооҕу ЮНЕСКО генеральнай директора Коитура Масураҕа бэлэх баран турар. Онон учуутал уонна үөрэнээччи оҥоһуктара билигин Францияҕа ЮНЕСКО штаб-квартиратыгар күндү бэлэх буолан турдахтара. Вот. Олох үчүгэй историческай Вот өссө бу баар. Николаевна манна баран хаалбыта. Вот, оннук эбит. Онон биһи холобур нэһилиэкпититтэн биһи дьоммут үлэлэрэ барыта холобур ыраах ЮНЕСКО тиийэ турдахтара холобур Вот инньэ диэн наһаа үчүгэй манна киири тылыгар суруйбут. Кинигэ экземпляра олох аҕыйах, 125 эрэ экземплярынан таҕыста. Онон буоллаҕына бу ылбыт дьоннор олох Дьоллоох дьоҥҥут. Дьоллоох дьоннор. Үп-харчы көрүннээх иккис изданиета баар буола буолла дии. Син бір туох барыта үптэн тутулуктаах онтон ол хайыр. Онна онон бу холобур так дальше иһинээҕитигэр киирэбит. Кинигэ аан тыл баар эттим диир. Айыы далбар кымньыы диэн ити Майя Власева этии туга киирии тыла баар. Уонна кымньыы диэн тугуй диэн разделлаах. Хорохтор холобур эдэр оҕолор ыччаттар көрөллөрүгэр билбэттэр бу сорох дьонуҥ дии. Кымньыы диэн тугуй диэн быһаарыыта баар. Кэхтибэт кэрэлээх, кистэлэҥ кэпсэллээх, кэпсэллээх кымньыылар. Ол аата бу манна Мария өссө бэйэтэ быһааран өссө кэпсиэҕэ. Бу били араас түмэллэргэ баар экспонаттар киирэ сылдьаллар. Ууска сүбэлэр, маһы куурдуу, оҥоруута, дьахтар кымньыыта, 12 салаалаах кымньыыны өрүү, кылынан аҕыс салаалаах кымньыыны өрүү, эр киһи кымньыыта, туһаныллыбыт литература уонна бэлиэтээһиннэр диэн разделларга арахсан бу кинигэ ис хоһооно тутула итинник. Аны ис тутулугар киирэр буоллахпытына, ыраахтан көрдөхпүтүнэ оҕолор бу манна туох көстөрүй? Сылгылар көстүүрэн иһэллэр көстөр диэн. Ол ол фонугар бу холобур туохтарын хаартыскалар киирэн биэрдилэр. Ол аата бу кинигэ олох иһин биир сылгыны кытта иһин биир дьөһөгөй оҕотун кытта барыта сибээстээх диэн. Кымньыы эмиэ ол дьөһөгөй оҕотун тэрилэ буоллаҕа туттарга анаммыт тэрил буоллаҕа. Материала эмиэ барыта бээтиттэн оҥоһуктаах, сылгыттан оҥоһуктаах. Ол иһин бу холобур оформлениетыгар ити киирэн биэрбитэ олус үчүгэй. Уонна страницалара глянцевый, качествотын көрдөрөр. Онон хаартыска хаачыстыбата олус үчүгэйдик көстөр. Вот ис хоһоонун маны холобур туһанарга ааттаах үчүгэй, олох үчүгэй кинигэ диэммин сыаналыыбын. Вот Мария манна үлэлэспитэ. Вот төһө бириэмэ үлэлэстиҥ этэй? Һин үлэлэспитиҥ дии. Сыччах ити хаартысканы лары мунньаха тааһыҥҥа Онно туох икки сыл курдук барта. Онно курдук. Уонна литературалар бартан хасыһан. Эбиитин туох били ыарыы туран онно Пандемия кэмигэр. Ити аныгы тугунан электроннай тугунан хомуйан. Материалларын хомуйтан интернет ситиминэн. Интернет ситиминэн. Бу манна били кинигэ передайдаһа передайдаһа выходи диэннээҕин. Массыынаннан тема выходи диэн кинигэ бэрсиһээннээҕин. Уонна бу манна туһаныллыбыт литературалар бу манна киирэ сылдьаллар. Ханнык эмир туохха олоҕуран оҥоһуллар буолла дии. Бу эрэ буолбатах Мариям өссө ити бу иккис кинигэтэ. Бастакы кинигэтэ Тайга. Тайга Аха. Сирдээх халлаантан ситимнээх буоламмын диэн Тайга анаммыт кинигэ. Манна хомуйан оҥорооччунан Мария буолар. Михаил Прокопьевич Васильев туһунан кинигэ, кини айымньылара олоҕо манна бу кинигэ сурулла сылдьар. Ол онтон мин билигин ийэ кып-кыратык быһа тардыыны ааҕан иһиттэрэбин. Ол бүгүҥҥү туохха хайда эрэ барсар дии саныыбын. Быһа тардыы. Ситтэрбэт образ диэнтэн кыратык быһа тардан туох Так, Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ туйах үктэһэн, кэхтибэккэ дьон-аймах сайдар, өссө өйдөнөн, билиилэнэн өндүл куйаарга өрө харбаһар. Көлүөнэттэн көлүөнэ бара турар. Бу ити этиигэ холбоһон бу холобур бу кинигэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бара турдун диэн. Мин уоспун, өбүгэм хаана оргуйан, мин уһаныахпын баҕардым, дьылҕам булгуотун таптайан, кудук уутугар хатардым. Мин имигэс тарбахтарым ойуулуохтара чороону, ый күн саспыт харахтарым оһордуохтара чолбону. Көмүс ытарҕа килбиэнин уматыам күөппүн үрдэтэн, уос тараах синньигэс тииһин чочуйуом олус сэрэнэн, үрдүк моҕол ураһаны тутан халлааҥҥа чугаһыам, дьикти кустук далаһаны таҥан мин ыйга талаһыам. Мин уһаныахпын баҕардым, хаттаан аан дойдуну айыам, симиттибэккэ саҥардыы мин буолабын аар айыы. Аал уот үөрүөҕэ кыһабар, арчылыа инникибитин, көмөлөһүө уһанарбар хатарыа уус сүгэн биитин. Ити бу мин успун диэн эмиэ Халбаакыны кытта ситимнээх уус Александр Гоголев «Сатал уус, мин ууспун» диэн кинигэтиттэн ыллыбыт. Билигин Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастарыттан Айыы Далбар Кымньы кинигэтин ааптарыттан Күндү Мария Владимировнаттан кинигэ хайдах туох толкуйтан, хайдах чочуйуллан, айыллан тахсыбытын туһунан билиһиннэригэр көрдөһөбүт. Кинигэ тахсарыгар буоллаҕына Олоҥхо ыһыаҕар Бүлүүгэ буолбут Олоҥхо ыһыаҕар 2007 сыллаахха быыстапкаҕа туран Майя Власьева кэлэн оруобунанна кымньыыларбын көрдөрө турбутум. Ол онно кэлэн мин эмиэ кымньыыны сэргиибин көрө оҥоро өрөн өрө сатаабыттаахпын оҥоро сатаабытым диэн туохтаабыта эн кымньыы оҥороргун билэбин истибитим уонна көрбүтүм диэн туохтаан устунан оннук кэпсэтэммит эн ити кымньыы туһунан кинигэ таһаарыаҥ этэ буоллаҕа дии диэн били кэпсэтэн дьарыктаммыппыт ырааппытын инигин кэпсэттэхпит дии 95 сылтан Степанида Даниловналыын хайаабыппытыттан бииргэ үлэлээбиппититтэн сиэттэрэн дьоннук оччоҕуна эһиги кинигэ таһаарыаххытын ээ кинигэ таһаарбаккын да кинигэ таһаарыаххын сөп эбит дии диэн. Ону били кырдьык кырдьык даҕаны диэн ылсан ити материал мунньан барбыппыт барбытым. Онто ол хаамай туга диэн били бэйэм баҕа санаабынан буоллаҕына музейдарга бэйэм сылдьаммын кэрийэн хайыахпын харска түһэрэн иһин уонна ону ылан көрүөх кымньыылары көрөн ырытан хайыахпын баҕарбытым, ону оннук табыллыбатаҕа. Ол ыарыы турбута иҥнээбитэ, онтон ситэритин оччоҕуна диэн бараммыт ол интернетинэн тугунан электроннай почтанан тугунан музейдары кытта кэпсэтэн аты түмэллэр диэннэр диэхтээхпит билигин түмэллэр үлэһиттэрин кытта билсиһэн Дьааҥыттан Халыма Орто Халыматтан Амматтан, Намтан, Чурапчыттан, Уус Алдантан, Өлүөхүмэттэн ити булбуппутун киллэртээбиппит, ити киллэр киллэрдибит. Аны туох сорох туохтарга суох музейдарга суох эбит. Онтон сорох нэһилиэктэригэр хас да сорох нэһилиэктэргэ били улуус Бүлүү улууһун нэһилиэктэриттэн иһин улаттаатыбыт. Кыргыдай Кыргыдай мас уонна ити Балаҕаччы оскуолатыттан, Кыргыдай оскуолатыттан уонна Дьөккөн оскуолатыттан уонна ити саамай элбэх коллекциялаах ити Бүлүү Староватов туга музей ол онтукабытын Бүлүү ол Староватов музейыгар 10 устука бар. Араас араастар. Бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаспаттар. Онно суох баай диэн коллекция. Инньэ гынан онно хаамай туга ол ыраах булбуппут дьааҥылар уонна туох Орто Халыма Уйуһардаах диэниттэн. Онно ол кинилэргэ Халымалар сылгылаахтар буоллаа дии, Халыма сахалара диэн эмиэ туһунан хайдара ааттаах-суоллаах курдуктар. Аатыраллар Халыма сахата диэн. Ол иһин ууруллан хаалбыт эбит хата ол иһин Аны онтукалара муос иһин муостаах муостан оҥоһуллубут курдук көрдөххө аны дьиҥнээх үчүгэй ырытыылара суох баҕа буоллаа дии бээлэрин даҕаны ол сорохтор кэннэрэ туттарбыт киһи ким туттарбыта игин арай хоруллубут уонна ол саамай үчүгэйдик ырытыллан хоруллубут буоллан ити Уус Алданнар кэннэрэ туохтук сиһилии соҕус суруллубут оннуттан киллэрбиппит онтон сорохторго олохтоон ааттара да буоллара да суох баар да баар бара баар диэн ыыталлар онуттан ото ити хаамай туох уонна үчүгэй кымньыылар туохха бааллар Чөркөөх музейыгар бааллар эбит этэ ону буоллаҕына Чөркөөхтөр хаартыска биэрбэтэхтэрэ биэрбэппит мээни биэрээччи суох иһин диэбиттэр аны били баран көрбүт киһи түһэрэн хайыахтаах эбитэ буолуо көрдөһөн били музейдартан заявление суруйаҥҥын хайыыгын улассааҥҥын көрөҕүн ырытааҕын холобура материал баар материалы Онуттан оннук барбатахпыт буоллаат пандемия буолан. Онтон кинигэни суруйуур бу именно бу маастар-кылаастаах кинигэни суруйар ыарахан баҕайы эбит. Тоҕо диэтэххинэ хас биирдии тугу гынаргын барытын киллэриэххин наада эбит. Онно итиннэ бутукаай бээ буолбуппут. Иннэ гынан кып-кыратык итэҕэстэрдээх да буолан һэр баар да быһыылаахтар итиннэ кыратык ситэри тохтообокко суруйбакка. Онтон дьарыктанар дьоҥҥо дьарык ити уһанар игин дьарыктаныан тугу эмит иистэнэр игин дьоннорго буоллаҕына иһин өйдөнөр курдук өйдөнөр быһыылаах диэн Ата онтон тугу даҕаны хаһан даҕаны истибэтэх, көрбөтөх дьоҥҥо син биир ыарахаттардаах буолар. Ону били ол баҕалаах киһи бэйэтэ элбэҕи били истэн, билэн, көрөн туохтаатаҕына, сүүрдэҕинэ көттөҕүнэ эйигин оҥосто сатаатаҕына иһин оҥостуо диэн оҥостуох эбит диэн. Оттон быыстапкаларга сырыттахха буоллаҕына хайыыр этэ Кымньыы диэни сорохтор сатаан саҥарбаттар. Кыймыы дииллэр. Тыллара кыайан аҕыллыбат. Кыймыы диэн кэбиһэллэр. Аны кымньыы диэн били сүһүөхтээн саҥардан иһин хайыыбын. Ону хантан билэҕин дииллэр. Оннук баар үһү дуо ол? Мен хаһан да көрбөтөҕүм Ата дьон араастаан маннык хайыыр. Дьиктиргиир, хорох ымыйаргыыр, хорох сөҕөр аҕай ээ оннук эбитти кыдьык даҕаны иһин диэн сэргээн иһин тохтоон ой бу миэхэ наада эбит мин эмиэ оннук гыныахпын баҕарабын оҥоруом этэ иһин диэн онтон сорохтор буоллана тутатына халлаллар тохтуллар оо кэбис мин маны хаһан даҕаны хатыам буоҕа иһин диэн хайдах оннук мин гыныахпыный иһин оннук арааһынай тылтарга этибэһэҕин кэпсэтиилэргэ кэпсэтиилэр тахсааччылар Аны буоллаҕына, оттон туох сөргүтүү диэн уопсайынан биһиэхэ ынырыктык тэнийдэ дии. Сөргүтүү туох баар таҥаспытын сөргүттүбүт, туттар малларга, иҥэргэ. Сэбиэскэй саҕана туохха умнууга хаалбыт туохтарга, малларга Аахайыллыбакка хаалбыт культурабыт тугар чааһыгар сөргүтүү сүрдээх үчүгэй дии саныыбын. Өссө ол биһигини үтүктэннэр атын омуктар кытта ылсаннар үтүктэннэр тохтоотулар дии. Тэнийдэ. Нууччалар игин сүрдээҕин таҥастарын сөргүтэр буоллулар ээ. Нуучча кыргыттара иистэнэр аҕай буолбуттар. Онтон Оттон ити буоллаҕына кымньыы оҥоһуутуттан наһаа боростуой буолбатах. Аны хаамай туга буоллаҕына биһиэхэ үөрэтээччибит суох этэ. Били сэбиэскэй саҕана ол туохха хааллаҕа дии. Умнууга хаалан ол кымньыыны оҥорор киһи суох суох этэ. Ото бобуллубута да буолуо уонна аахайыллыбакка. Ити холобура быһах иһин быһах наадата бэрдин иһин оҥорторго киһиттэн киһи үөрэнэн хааллаҕа да холобура. Онтон куруук туттуллар мал буолла дии. Онтон кымньыы буолла хайдар оннук хаалан хаалбыт. Массыына игин дэлэйэн хайаатаҕа да буоллар, үтүрүйдэҕэ буоллар. Онтон ити холобура Сөргүтүүгэ ол ат киэргэлэ, ат симэҕэ балай эмэ тэнийдэҕэ дии. Тоҕуһун сыллартан төһөлөөх оҥостоллоруй оҥостуохтара даҕаны. Ол гынан баран кымньыыта олох аҕыйах. Биирдиилээн уустар оҥороллор. Олох аҕыйах. Ааһа. Суоҕун кэриэтэ буолар этэ. Бу кэлин иһин көстөр буолан эрэллэр, оҥорор буолан эрэллэр. Аны буолана олтой оҥорбот буолбатахтар. Ити сунтаардар игин оҥороллор, ювелирдэр оҥороллор. Онно үрүҥ көмүстэн ювелирдэр оҥорбуттара туох били ювелирнай оҥоһук буоллаа дии. Үрдээх сиэдэрэй буолар. Уонна били атыылаһарга иһин сыаналаах. Ону били Ити Лука Митрофанович Егоров диэн уус игини куруук уонна Потапов Николай диэн уустар ювелирдар үрүҥ көмүһүнэн оҥороллор эбит. Эрээри уолланы били сылга биирдэ, икки сылга биири олор биирдиилээн оҥороллор эбит. Ону ол атыыласпаттар диэн оҥорботтор. Кинилэр били туохха оҥороллор буолла атыыга киэргэллэри оҥороллор буоллаадьы. Ол иһин ол төһөннөн кинилэргэ атыылара барар, оччоннон ордук буоллаадьы. Ол иһин ол атыыга барбаты тоҕо куруук оҥордуҥор буолуохтарай, онон оҥорботтор. Это аҕыйахтык оҥороллор. Онтон кимиэнэ мин буоллаҕына ити алтанынан оҥоробун. Ити Даниловна ити Андрей Савич эбэтин кымньыыта ити музейга ыһыппыта дии турбута олунна Даниловна буолла дьиэтигэр илдьэн били оҥору ымсыырар буоллаҕа дии быыстапкаларга кыттаары ону оҥорон хайаары били дьиэтигэр илдьэн чинчийэр уонна мин биирдэ тиийбиппэр ол бу маны оҥоруоҥ да эн эн чеканкалыгын эйигин Ньургустаан Афанасьевич үөрэппитэ буолбат дуо диэн ыл итиннэ оҥорон көр хатыаҥ дуо диэн эргитэ сылдьаммыт хаста да көрдүбүт онно буоллаҕына мин буоллаҕына тохтубун бile хаһан да оҥорон көрбөтөх хайдах гыммыттара буолуой ана маннык гыммыттар быһыылаах эрийбиттэр быһыылаах иһэ мас быһыылаах туох мас буолуой хатыҥ буолуо хатыҥ буоллаа дии уонна туох буолуой диэн дьэ дэлби ырытан толкуйдаан тохтоон көрөн бараммыт оҥорон көрдүм сөп уонна Ой, наһаа страшный эрэллэҥнэтэн оҥорбуппун. Онтуота билин да баар ээ, бэйэтигэр туохха дьиэтигэр онно ууруллан турар, ыйанан турар онно ааныгар. Аны эчен ой хайда маннык оҥорбуппунуй диэммин наһаа хайыыбын итинтиэн быыстапкаҕа сылдьыбыта. Аны ол онно хатаатыбыт арай хатанна. Арай буоллаҕына тиэрбэһэ, тиэрбэс көстүбэтэ, ити төкүнүк тиэрбэс. Ону буоллаҕына били көбүөр иилэр тиэрбэс баар буолааччы дии тимир. Ол ону ыламмын мин биир, биир сырыыга алтан сип-синньигэс маннык кырыйан бараммын онон эрийэммин дьэ алтан гынным игин дьэ. Онтон ыллыбыт биир сырыыга самоварбыт тумсун быһан ыламмыт эрбээтибит. Онно хаарыан салабар икки да үс туһалабар тугун эрбээбиппит оннук алтан халабар тумсун. Отол самовардаах аҕай эмээхсин быһылаах. Оннук хаарыан онтон ити били тугу буллугут кран Кран ити сантехника крана. Ол оннуга эрбээммит тохтаан аны тукабыт хороҕор киэҥ баа буолар. Ону били кыра краны буламмыт тохтаан. Дьэ онтон устунан аны үчүгэй пластина ити Дьокуускайга маҕаһыынтан пластина ыллыбыт алтан. Үрүҥ алтан диэн итин тигэбит. Аны туохпут буоллаҕына арахсар дьас алтан диэн медь диэн. Онно кыһыл хороҕор эриэнниибит, хороҕор дьэ араҕас. Араастаан оннук оҥорон-оҥорон иһин туохтаан тэниттибит, тарҕаттыбыт, дьон иһин сэргээтэ уонна то оҥостор буолан эрэллэр. Тэтиирдик курдук. Мин буоллар ити оҕо биһигини үрдүгэр ыйыыр диэн хайдах буолар? Ото кымньыы кымньыыны ыйыыллар. Ото араастаан оҥоһуллар буоллаҕа. Кыра гыныаххын, арыычча кыра гыныах буолуон сөп. Аны буоллаҕына туох Холобура ити ким кэнэ Андрей Савич эбэтин киэн Аны буоллаҕына итиннэ били ким да урут үөрэппэтэх маннык оҥоһуллар, оннук оҥоруохтааххын, маннык оҥоруохтааххын диэбит үөрэх үөрэппит үөрэппэтэх буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына үчүгэйдик билбэппит дьиҥнээх ис дьиҥнээх суолтатын игин быраабылатын билбэппит буоллаа дии. Ол иһин били маннык быһылаах диэн оҥорбуппут, оҥорор буоллахпыт дии. Онно ол ким эрэ хаһан эрэ баҕар тугу эрэ истибит игин буоллаҕына мөккүһүөн, мөккүөр таһаарыан сөп. Хаһан баар мөккүөр тахсыан сөп буоллаа холобура отой да оннук буолбатах. Аха. Түһэринээрин ити наһаа эргэ. Бу Иннокентий э ким Иннокентий Петрович туга эбэтин кымньыыта. Ити 16 утахтан 16 маҥан 16 хара утахтан оҥоһуллубут туох. Онтон буоллаҕына Даниловна буоллаҕына тоҕус салаалаах хайыыр өрөр. Кырыылаах өрүүнэн онтуката уонна 36 маҥан, 36 хара туох утах барар. Тоҕус салаалаах тахсар. Онно били туга төрдүгэр суон баа буолар. Арааһынай арааһынайтан тахсар. Ону ити сорох туохтар синньигэс баайа бу биир кымньыы кэннэ синньигэс баайа. Наһаа нарын. Уонна ити бу маны буолланы туох дии саныыр этибит? Урут иҥиир сап дии саныыр этибит. Били хас көрдөхпүт аайы таайа сатыыр этибит. Бу туохтан туох хайдах туохтан өрүллүбүтүй диэн. Онтукабыт буоллаҕына бу кэлин өйдөөтөххө туох таба тириитэ имиллибэ ситэри имитиллибэтэх били туох сыромятная кожа быһыылаах таба тириитэ. Аха. Ити Үөһээ Бүлүүгэ буоллаҕына сыалыһар тириититтэн өрөллөр эбит. Ол сыалыһар тириитин имитии, уопсайынан балык тириитин имитии наһаа кытаанах ыарахан үлэһэ. Мээнэ тохтоммот, имиллэн биэрбэт, ону сэкириэттээх Ол хакириэтин билэллэр хатыллар эбит, билэллэр эбит. Ону ол балык ол сыалыһар бэйэтин быарын били имитэргэ туох гыналлар астаан ас гыналлар. Онон имитэллэр эбит быары балык бээтин онтуота бэйэтин киэнэ бээтигэр барар эбит. Уонна онтон атыннык имиллибит таба эй балык тириитэ хап-хачыгырас утары хата турар. Мин ийэм имитэ сатаабыта. Хас имиттээн аайы кырдьык курдук имиллибит курдук буолар, онтон уурдан ааны хатан хаалар. Онтон ол бэйэтигэр бэйэтин быарыгар имиллибит буоллаҕына тохтуур эбит. Имиллэр эбит. Ону бөҕө, сүрдээх бөҕө буолар эбит ол туох кэннэ балык тириитэ туга хайыыр били быстан иҥнэн хайаабат сүрдээх бөҕө буолар эбит Аны ити кинигэбитигэр буоллаҕына ол тугу билбиппитин, истибиппитин кыра да буоллар тохтоон барытын киллэрэ сатаатыбыт. Итинник курдук. Тыл бэриллэр Халбаакы нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччытыгар Виктория Васильевна Увароваҕа. Мария Владимировнаны оттон бүгүҥҥү бу Айыы Далбар Кымньыы кинигэҥ сүрэхтэниитигэр мустан олорооччулар, нэһилиэгин дьоно, Халбаакы нэһилиэгин дьаһалтата бары истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна бу Алексей Иванович ити балаҕаччы бүгүн кэлиэхтээх этэ, ону срочно ити тарыҥҥа дьону атаара барда бэйэтэ массыынанан ол иһин туохха бүгүн суох ону кини дьэ эҕэрдэ суругун ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээбит Убастабыллаах Мария Владимировна төрөөбүт-үөскээбит Хатыҥ Мастаах Халбаакын нэһилиэгин дьонун-сэргэтин уонна Халбаакы нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын аатыттан Айыы Далбар Кымньыы кинигэҥ сүрэхтэниитинэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Элбэх сылларга түмэн, чопчулаан, үөрэтэн, сыралаһан таһаарбыт саха кымньыытын оҥоруу туһунан кинигэҥ саха дьонугар, кымньыы оҥоруон баҕалаах, тарбахтарыгар талааннаах дьоҥҥо сыаналаах бэлэх буолар. Кинигэҕэ Саха сирин улуустарыгар баар сэдэх кымньыылар хаартыскалара киирбиттэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Күндү Мария Владимировна, олоххут хас биирдии түгэнигэр сырдыгынан ыраланан санаабыккыт сатабыллаах буоллун, туппуккут тупсан истин, уурбуккут уйгулаах буолуохтун, утум салҕаннын ситим быстыбатын. Дом, Халбаакы нэһилиэгин баһылыга Алексей Васильев ыам ыйын 18 күнэ 2023 сыл. Ону Владимировнаҕа туттаран кэбиһэбит уонна дьаһалта аатыттан эмиэ сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Бу манна чөй манна Халбаакы чорооно, аны уйгу быйаҥ олохтоох буол диэммит, доруобай буол диэн тураарыммыт туттарабыт. Онуттан бу Айыы Далбар кымньыы кинигэ уопсайынан биһиэхэ бу Мария Владимировна эппитин курдук кыдьыкты иһитэ үөрэтиллибэтэх тема. Оно бу холобур биһиги бастакыннан маннык биһиги нэһилиэкпит Маастара маннык үчүгэй кинигэни таһаарбыта биһиэхэ халбаакыларга олус үчүгэй бэлэх буолар. Наһаа сэдэх кинигэ буолла, аҕыйах экземплярдаах кинигэ, ону бүгүн биһи кыл-мүччү бу түбэһэммит дьэ. Елена Петровна, мин үлэспитим Елена Петровна бүгүн бүтэһик экземпляры ылан оло үөрэн аҕай олорор. Аха, уонна оттон кырдьыктыы бу Кымньыы туһунан биһи бүгүн бу туохха тэрээһиҥҥэ кэлэммит олус билбэппитин биллибикки. Мин холобур бу инньэ биир кымньыы баар дии көрдөрөҕүт да эрбиилээх курдук. Бу тугай диэн мин билигин аҕай кэлэммин наһаа интэриэһиргээбитим һэ. Аа бу бу тиистээх диэн манна Бу эрбиир баҕайыларай дуу, хайыыр баҕайыларай дуу диэн бу көрүн наһаа уран оҥоһуулаах олох. Тирии, һэп? Аха, тирии кымньыы уонна бу эр киһи кымньыыта эбит. Эр киһи кымньыыта эбит уонна бу мантатынан бу били ат кырыардаҕына, аха, ат кырыатын, аха, көхсүн кырыатын хаарын маннык тэбиир эбит. Ону холобур биһи билбэт, бу холобур бу түмс манна кэлбэтэхпит болор ону билбэппит. Бу кинигэни атыыласпыттар, кинигэни ылбыттар эрэ билэн хаалыа этибит. Билигин буоллаҕына билэн хаалыа. Наһаа аһаа ол кыһыаччыта два в одном. Кымньыы уонна кыһыаччы. Интэриэһинэй баайда оҥороллор дии холобур. Ону холобур бу Мария Владимировна эппитин курдук саха тугун оҥоһуктара барыта бэйэтэ ымыы буолаллар. Бу холобур эттэ диэки холобур оҕо уйатын үрдүтүгэр ыйыыллар да эбит. Куһаҕаннык уттуйар дьоннор хаттыктарын анныгар укталлар эбит. Биһи холобур быһах уонна кыптыйар уол оҕоҕо быһах уонна кыптыйар эрэ угаллар диэни мен холобур билэр этим билигин холобур кымньыына эмиэ ыйыыллар диэн. Онтон били эһээ баппаҕайы эҥин ыйыылларын туһунан иһин билээччиппин эрээри хаһан да кымньыы ыйанарын туһунан билбэт этим. Дьэ билигин биллим диэн. Онон холобур маннык кинигэлэр Алия Владимировна бастакы кинигэтэ бу холобур маннык Айыы Далбар кымньыы оҥоһуктарга аналлаах маастар быһыытынан кинигэтэ бастакы кинигэтэ буоллун, онно өссө атын кинигэлэр тахса турдуннар диэн баҕанаабытын этэбит. Бу туох кырыччылаах кымньыы буоллаҕына, бу эр киһи киэнэ диэн сорохтор тоҕо эр киһи уонна дьахтар киэнэ диэн араараҕыт дииллэр. Ото буолуон да сөп, арахсыбат да буолуон сөп, арахсар да буолуон сөп. Тоҕо диэтэххинэ, арахсар буоларыгар буоллаҕына туох анаан оҥоһуллар. Холобура, кыыстарыгар ол кыыстарын атын киэргэлин сүктэн барарыгар тэрийэллэригэр кыыспытыгар анаан диэн нарын-намчы гынан оҥоһуллубут кымньыы буолуон сөп диэн били хэрэйэн дьиҥинэн хэрэйэн көрүөтэ сөп оннуттан ити туох дьахтар киэнэ уонна эр киһи киэнэ диэн арахсан хаалбыт курдук буолар. Гынан баран анаан оҥоһуллар буоллаҕына иһин биир холобура ол эр киһиэхэ кып-кыракый гынаҥҥын, сип-синньиэс гынаҥҥын иһин биир оҥорбоккун буоллаа дии. Иһин кини илиитигэр атаҕар уҥуоҕар иҥиэҕэр сөп түбэһиннэрэр гынаҥҥын уонна туохха туттарыгар аналлаах гынан холобура ол атын көхсүн маннык ыраастыырыгар маннык тиистээх гынар буоллаххына маннык курдук тахсар иһин биир иһин улахан хоҕус игин буолар уонна тииһэ арыычча бөдөҥ хоҕус игин онтон сип синньигэс маннык көбүс-көнө уонна кып-кыракый синньигэс маннык тыхый баҕайы тиистээхтэр эмиэ баар буолаллар. Оннук кымньыылар ити кинигэҕэ бааллар этэ. Уонна уопсайынан ити музей Ярославскай музейыгар эмиэ баар этэ оннук. Аны ол баҕар ол кыыстарыгар анаабыттара буолуо, баҕар анаабатахтара буолуо, хайдах да этэр кыаҕыҥ суох буоллаҕа дии. Онтон мин буоллаҕына бу оннук анаан оҥорбут буоламмын, били дьахтарга анааннаан оҥоһуллубут кымньыы диэн дьахтар киэнэ диэн арааран аннык тохтообутум. Суруйдаҕым дии, оҥордоҕум. Бу мантыгабын бу кэргэммэр анаан оҥорбутум. Бу буоллана таба тириитэһэ. Аны бу таба тириитин эмиэ били бэйэм таҥастаабытым сөп. Онньо гынан буоллана эмиэ туох элэтэ бэйэтэ эдэр таба быһылаах туох чараас, чахай чараас. Аны уонна тириэ үксүгэр буолна хорох хиринэн ити өрөҕөтүн өттүнэн чараас буолар, көхсүн өттүнэн халыҥ буолар дии. Бу буолана оннук буолбатах этэ. Барыта биир тэҥ чараас. Эмиэ дьикти түбэһэ. Арааһа оннук быһыылаах. Аны буоллана бу бэйэм били имитиигэ чиэһинэ олох мөлтөхпүн сөп. Ону бу тириибин буолана наһаа туустаах ууга сытыарбыппын быһыылаах, ону хайда эрэ кыайан имитиитэ мөлтөһүөр соҕус. Эрээри бу өрүүтүгэр бу ол чарааһа наһаа табыллыбыт. Ол иһин биир ити атын дьоннор тириинэн бэйэлэрэ ол булбут тириилэринэн өрөн көрбүттэрэ маннык тахсыбатаҕа. Сорох сиринэн халыҥ, сорох сиринэн чараас буолан, оллур-боллур тахсар тахсыбыт этэ. Онно сиреннэр эйиэнин курдук буолбата, дэннэр бураан кэбиспиттэр кытта бааллар. Онтон сорохтор уонна тирии булбаккалар ити били шнур баар диэти тканига атылланар диэн тирии курдук. Ол онон өрө хатаабыттар бааллар, онтон ол халыҥ эмиэ модороон оччото буола эбит диэн тохтообуттара. Эмиэ бураан кэспиттэрэ. Итинник буолан дьиҥнэ балык тириитин хайыхханар. Вот. Ол тирии хаамай били балык улахан улахан балыгы таҥастыгын. Ну били тирииһин биир тардар Аны уонна ол ити сордоҥ сордоҥу булан сирэллэр эбит тоҕо сылыһар кини ордук дииллэр эбит. Бөҕө сылыһар кини бөҕө Онон оттон ким биир кимиэхэ эрэ ананан оҥоһуллар, онон дьахтар киэнэ, эр киһи киэнэ диэн тэһин буоларыгар тиийэр. Тоҕо диэтэххинэ, ити били ыҥыырбыт эмиэ сорохторунан көһөллөр диэн. Оннук дьахтар киэнэ, эр киһи киэнэ арахсыбат. Ото уруккута арахсыбат бөҕө буоллаҕа дии. Онтон кэлин иһин биир били араардахтара дии. Кэлин араҕыстаҕа дии 16 19 үйэлэргэ. Ол курдук эмиэ таһын инник буолар. Эр киһи киэнэ, дьахтар киэнэ диэн анаан оҥоһуллар. Вот. Тоҕо эрэ мин ыҥыры эрдэттэн араараллар диэн өйдүүбүн дии. Дьахтар киэнэ хайдара атын намнал дьээдьэ кини Олох былыргыта биир эбит. Биир кэм маннык намыһах туохтаахтар. Ити туоххааттар археологтар иннэ дииллэр дииллэр эбит. Билигин эҕэрдэ тылы бэриллэр Быканов Иннокентий. Прокопий Микитьевич аатынан орто оскуола директорыгар Томскай Егор Дмитриевичка. Үтүгүнэн бу педсовет буолаары турар, онон ыксыгыдьаппытынан бырастыгына кытта көтөһөбүт. Туһунна эҕэрдэ сурукпутун туттарыахпытын баҕарабыт. Ытыктабыллаах Мария Владимировна Айыы Далбар Кымньыы диэн кинигэҥ күн сирин көрбүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Саха норуотун культуратын, баай историятын үйэтитиигэ бу үлэҥ үгүс кылааты киллэриэ, киэҥ биһирэли ылыа диэн саарбахтаабаппыт. Инникитин даҕаны айар үлэҥ абылаҥар ыллараҥҥын, өссө даҕаны элбэх араас айымньылары, оҥоһуктары айыаҥ-тутуоҥ диэн эрэнэбит. Мария Владимировна, баҕарабыт эйиэхэ саҥаттан саҥа саҕахтары, үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, сир үрдүгэр баар бары кэрэни, үтүөнү, дьиэ кэргэҥҥэр иллээх-эйэлээх, дьоллоох олоҕу. Эҕэрдэни кытта Прокопий Никитевич Быганов аатынан Халбаакы орто оскуолатын коллектива. Билигин бэйэтин санаатын үллэстэригэр тылы биэриэххэ кырдьаҕас учууталбытыгар Люция Гаврильевна Шимаева. Ой. Мария Владимировна хастыһыллаах үлэтэ хастыһыллаах олох дьулуктаах үлэтэ түмүктэммитинэн эҕэрдэлиибин. Бу манна бу үлэҕэ билин бу кинигэлэри кинигэни көрөлүк оны баран ити үксүн кэпсэтилэр. Ол гынан баран бу кинигэ уопсайынан бу кымньыы туһунан кинигэ туохха бастакы бу кинигэ буолла быһыылаах. Ону баны бу мантан киһи элбэх элбэҕи ылара туох да элбэх. Ону бу инники били дьарыктанааччылар эдэрдэр иҥнэр дьабаны туохтахтар онтон алгы үөрэтин иэхтэр буолааччы мантан тэптэр. Ону ону кинилэр мана мантан тоҕо тэптэхтэрэ диэтэххэ булана бу манна туох түрдэ элбэх бу кымньыы диэн тугуй диэҥҥэ элбэх баайы ссылкалаах ханнык литератураттан тугу туохтаабытын туох барыбатын сүбаты сурулла сылдьар. Уонна булана бу ким бу Бравина Розалина Кентьевна олох үрдээх үчүгэй рецензияны суруйбут аан тылы. Онон булана бу эпикалы дьэ научнай аҥардаах курдук үлэ кэппитин курдук. Бу мана Мария Владимировна мен мана тугу ордук тохтаатым диэтэххинэ олох уу сахалыы тыллары полный элбэх туттубут. Онон холобур билиҥҥи ыччаттар буну конечно туох тыллары кэн билмиэхтэрин эмиэ сөп. Ону мана мана үчүгэй басылкаларда айын холобура бу. Дьэ мана туохтаан көрүөххэ бу. Холобура мастаахха сүктэн барарар оҥотторбут уникалаахтын. Хөп уна хатыҥ маа хатыҥ маа угу буолускай түрдьэ көмүһү тэнитэн бүрүйбүттэр. Икки төбөтө алта кырыылаах ыпсарыыта иһэрдиллибит охсуу, анньыы, хаамтарыы сурадаһын сурааһын ньымаларын ойууламмыт. Иин диэн. Ону холобура манаахтахтана, конечно, өйдөбө курдук булахтары буламан баллара түнчүбэн мас бартан сылга лааман быһара быһара барта манна бар. Оны эми киһи бүтө холобура манна эми киһи элбэҕи маны билэр эбит. Оны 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 иннигинэн бу холобура бу тылаһы бу кинигэ үрдээх үчүгэй. Онна олана Ким бу биир сыанаабына маны тугу этэбит бу манна хайдах оҥоһулларын туох да сүбэлэр бааллар. Бу манна дьэ үчүгэйдик өйдөөн көрөр киһи холобура дьарыктанар киһи маны адьахайан маны элбэҕи билиэн сөп эбит. Өрүлэр ньымалара диэн бу хайдах холобура бу итиллэр маннык туохтаһан бу уһатыы иҥин хайда иҥиннэрии бу бу тимир тоҕолору манна хайда оҥоруу тимир тоҕону уус эрэ оҥорон охсон биэрэр була диэн эрит. Онтун бу листан кырыанын маннык туохтаан оҥороллор эмиэ холобура мана саҥа билим ону. Итинник уна манна бу Мария Владимировна то бу бэйэтэ манна туохтаах булан диэххэ Үөһэттэн бile айыллыбыт диэбиккэ дуу манныгы оҥороор диэн. Ону атаак бу кымньыны оҥорор дьоннор диэн мына былыргы туһунан мына холобура хас эрэ кымньыны оҥоруохтаахтар диэн көҥүллэтии курдук айылҕаттан баар буолар үһү дии. Оны хас кымньыны оҥордум холобура Владимировна. Ата аны былына биир ити майаҕа олоҥхо ыһыаҕар турдахпына биир оҕонньор кэлэн ыйытта бу эн оҥороҕун дуо диэн. Дьэ били кэпсэтии кэпсэтэ турааран бу ону эн оҥордуҥ дуо диэн. Ону просто хайдах эрэ хырайа уларыйда уонна ону эн тоҕо оҥороҕун ол эн оҥоруохтаах үһүгүн дуо диэн мөҥүөх курдук буолбута. Туох эрэ туом баара буолуо. Эрээри билбэппит Онно буланы холобур кымньыны оҥорор киһи диэн туспа диэн холобур ити тохтулар өйдөбүл бар буолуохтаах. Онно ол киһи холобур көҥүл көҥүл балаан кини оҥорор уонна хаһыр оҥоруохтаах диэн ахсааннаах диэн буолар быһыылаах. Ол кэнниттэн тохтуохтаах диэн. Оннук диэн баар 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 оннук. Онно маны маны туохтан эттээх Даниловна биир Кымньытын оҥорбута дии манна. Онтон били мин сырсаттамына туохтар кэлдьибитэ бирбиэккэлэр. Ол кэлдьээтим дьэ көрөр буолахтар дии. Онно ылана ол кымньытымына били биир ким туох миссир бит солбуйахса биир киһи сылдьан туох айдаканымным сылбыт ол кымньыга. Ону буну олох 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 тутан баран айдаккайын баҕарбыта диэн Даниланы дьэ тоҕойум. Маны баҕас ханна да кимиэнэ ыктыбаппын диэн биэрбэтэх. Онто ол киһи Даниловна тоҕо кымньылар эһэп. Онтон муна ол киһи буну баран баран инсульттан улахан батыырдьан хабайт эти. Онтон эппитэ оҕолорум да көрөөрүм куруолар куру кэлэр буоллаан тыынчабын. Төһө дьаларын иин тугун ыһатыын Аны этте. Хадар дьэ билин кымньыбын дьэ төлө туттардылар диэтэ. Ону ол хайдах диэбин ол киһи олох ыгайдьан олох просто сүрдээх улаханнык ыдьыбыт буолла инсультан. Оны эппит ижиттээбит. Даниловна дьэ олох тугун ол кымньытын олох ыыттын. Бока баһарса миэхэ ыыттын. Ол иһин дьэ туохтаан оны ыыттым диэбитэ. Кэнники ол киһи яматыйан туран туохтуу дьэрсэ дии. Биирдэ тыл этэ турарын көрбүтүм дии. Оны эппитэ ол Ол кымньыы миэхэ кэлиэн наада диэн олох туохтан хайам Ол олох мунуктук өдьөтан. Иньэ диэн дьиктээбитэ диэбитэ, онон ыттым диэбитэ. Үтүөрбүт да ол кэннэ. Ото иһин туппут этэ. Туран тыл этэ дьон бүтэ көрбүт. Ой ким эрэ диэбили. Эр киһи зам министра бар образование барда. Образование да. Образование кэннэ. Онно балана бу ити ол иһин мана тухталара була кымньыым туора тирдик суолталаах ньын буолардаҕа дии. Ол иһин били мээнэ-мээнэ киһи кымньынан маннык оҕуста кымньылаан кэбистэгиннэтиҥ диэн адьахы бана ааҕарыҥ эрэ ити туохтар ити өс хоһооннорун ииннэриин хайдах тутулларын туна бартаманы суруйбут кинигэ мына баар. Оттон раз кэпсээн удаҕан кымньыылыыр, ойун кымньыылыыр диэн Оннук өһөп Онон бадыты кымньыыны билиһин бана бити элбэхтик оҥорбаттар быһыылаах. Элбэх киһи дьарыктаммат быһыылаах. Ол иһин кэнники ити быставкаларга көрдө олох урут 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 быставкага хуох балаччы ди кымньыы диэн. Оны кымньыынан дьарыгырбыттар киһи холобура наһаа элбэх буолбатах быһыылаах. Вот онтон маны Владимир Владимирович холобура билин бэйэтэ ис ханыттан бэйэтэ ис иһиттэн бэйэтэ туохтан оҥордоҕо дии. Олардан кини оҥоруохтаах буолан оҥордоҕо дии. Улата миссиялаах. Миссиялаах. Бу кымньы кымньы маны сүппэтин маны халкы маны баттан бу туохтаах. Улата бу кымньы кымньы киһиэхэ улата туох дьоҥҥо сэргэҕэ маны туох туох улахан туһалаах суолталаах буолан муннук буоллаҕа. Онон бана өссө Мария Владимировна маннык халгы халгы кытаатан маны өссө өссө туораатын эмиэ маннык туохтаан үлэлээн ис уонна хаамай туорун бу кини хас да сыл мэлдьи дьаныһан туран үлэлээтин буолбат да. Ону туоха били музейга үлэлиир Олох тугу үһөхпүтүн биэри киирэн хас биирдии тугун утаҕын кылын аах. Аны тыбыс-тыбына музейга ону кыл аахсан турда. Эбэтин кымньытын. Ону хас биирдии сантиметр дьоно сантиметр даһаатаан. Тугара хымялаах мес курдук балабын дааны мени наһаа чуолка дуах боллар ырыттаам. Уонна ол тугун ол кылын ахсаанын ааҕартан ааҕын сөкпүтүм ая да. Отун ааҕан суонун синигэн бахпын ааҕан оҥорордахтар. Хаһан да кылын аахпаппын хайдах бахпыта ди. Эн утаҕын кылын аах. Неден. Хайда маннык кыл аахпакка оҥороҕун Эти айка табахпына көрөмүн суолиснига. Уон алта булуохтаах утаҕа кыллаах булалда ыныртык онук ааҕар дикини. Аны суон суон балана эмиэ аҕыйах булуохтаах, синньиэс буон аҕыйах булуохтаах. Аны кылын туох бары мартын биирдинэн сантиметрдаан баран папка эбилер пакете буһатар. Бухара тоҕуон сантиметрдаах, быһаттан сантиметрдаах, буһан сантиметрдаах кыллар диэн. Оны угаһар. Онто билер конечно үчүгэй була. Оны холобура ол дьиҥнээх массардар ону билэр буоллахтар. Ол массар дьоннор холобура мээнэ ылаллар бөх көптүн ылаллар маны. Дьоннор ыныртык ону билиилэрин ылан көрө соҕор. Ол иһин массар буолар буоллахтар. Оннук онон өссө үчүгэй үтүөнү баҕарабын уонна өссө да иһитиилэри. Эҕэрдэ тылы биэриэххэйиҥ Кэнчээри уһуйаанын сэбиэдиссэйигэр Дария Николаевна Семенова. Мария Владимировна оттон бу бастакы кинигэтэ иккис кинигэтэ дэннэ. Ол бастакы маастар кинигэтэ таххыбытынан итиитигис кинигэҕэ дэлиибит. Бастатан оттон бу Марияны мэтта биһи олохтоохтор ото кэлэ бара да билэрбит буолаа барыта көрөйдөҕүттэн. Мин кини туох хаачыстыбатыгар тохтох буоларым. Наһаа билэр-көрөр хаачыстыбалаах. Урут кып-кыратыттан даҕалаан мин көрдөхпүнэ куруук билэ-көрө сатыы. Историяны наһаа интэриэһиргиир. Ону бараатааман били история үөрэтэ дьоммут Ньургуну хааҥҥар баар эбит дьэ бу оҕону историк гынан дии сатаа. Хата били барбытын кэннэ отайдаах тэҥҥэ барбыт этэ. Онон ити дьоҕурдаах киһи бу нэһилиэк да историятыттан аҕылаан, бу тулалыыр дьонун төрүттэрин историятыттан аҕылаан, бу республикабыт историятын билэ-көрө сатаатахха араас идея барда таххат буоллаат. Оннуттан били эмиэ Элеонора Петровна буоларна киһи атаабатаҕын атаабат буолуохпут дуо диэн ылсыһыы онну манна били бэйэҥ хананан да көрбөтөххөр онно гынан көрөллөр маннык гынан көрөллөр онон иһин талааннаах тахсар дьон тахса турар оҥорботоҕун бэйэтэ отой туохтаан туран дьаныһан туран оҕоро турар өчөһөн Бу маннык дьонтон оттон норуот маастардара таххан кэлэллэр быһыылаах дии. Ону оттон бу дьоммор этэбин ким эрэ тугу эрэ аҕалыыр буоллаҕына дьаныһан тураҥҥыт историяны кытта үөрэтэ-үөрэтэҕит оттон оҥорбутунан бараҕыт Оттон Марияттан көрдөххө ити выставкаларга кыттара Куруук онно интервью иҥин ити биэрэн турар буолааччы. Онно бу көрөҥҥүн киһи хайыыр киэн туттар диэбит курдук. Бу биһиги нэһилиэкпититтэн эдэр киһи норуот маастара буолан таҕыста. Аны таһалгы итинник айа-тута сылдьыаннаата бырахпакка уонна сыралаах үлэҥ түмүллэн норуокка тахсан кэнэҕэски ыччакка бэлэх буолан элбэх дьону үөрэтэр сыаллаах таҕыста диэн бу кинигэни ыалларын сыаналыыбыт. Бу бастакы хардыҥ үрдүккэ угуйа турдун, өссө да салгыы саҥа кинигэлэргин күүтэбит, эрэнэбит. айар суолуҥ арыллан үрдүк чыпчаалларга сирдии турдун диибит. Алгы бара турду. Билигин ким өссө санаа истиэн баҕарарый? Святослав Павлович кырдьаҕас учууталбыт, аҕам хаастаах олохтоохпут. Бу манна кэлэммин ити оннуттан ииттэҕим. Мария Владимировна биһиги кыратыттан билэр буолар. Бэйэбит киһи буолар. Бэйэбит орто улааппыт киһи. Эйиэхэ ити айымньылаах үлэҕэр туох баар үчүгэй баҕаран тураммын тураммын диэтим дуо? Тураммын диэтим. Эйиэхэ баҕарабын олохпор куруук ыраас ситиһиилэри уонна дьолу-соргуну Тэтинэн бүттүм быһыылаах. Ийэм диэбитим даҕаны күөмэйим оччотооҕу. Өссө ким этиэн баҕарар, ыйытыан баҕарар. Мария Владимировна. Бу кинигэ тахсыбытын кэннэ били национальнай библиотекаҕа туох буолбута эмиэ презентация буолбута ол онно туохха били мин саныыр этим бу кинигэ таҕыстаҕына мин кымньыынан дьарыктанан бүтүөм уонна атыҥҥа көһүөм диэн тоҕо диэтэххинэ бу кинигэни дьоннор туһананнар хайыахтара кымньыы оҥорор буолуохтара диэн холобура оннук саныыр толкуйдуур буоллаам дии Онтон ол презентацияҕа ол кинигэ билиһиннэриитигэр олорон Розалия Никентьевна буоллаҕына дьэ үлэҥ дьэ аҕаланна мантан инньэ өссө тохтугун диир өссө күүскэлэригин кымньыыгар диир иннэ буоллаҕына бастаан хадара соһуй онтон ханан көрдөххө ити боростуой эрийии эрэ ньыматынан маһы бүрүйүү ньыматынан оҥордохпут биһи онтон аны ити кутуу диэн ньыма баар ити уктарын кутан оҥороллор алтан үрүҥ алтан дьэс алтан кутан оҥороллор литье Ол онно ол киирбэккэ хаалла ити кинигэҕэ. Тоҕо диэтэххинэ ол били туох наһаа ыллыҥ да оҥорбоккун оннук тугу кутууну били өссө үөрэтиэххэ наада мин өйүм да хоппот этэ онтон ити кэлин кырдьык иһин ити үтүүп диэн баар буолан онно хайдах гыналларын көрөн аа маннык гыналлар эбит дии диэн аны оннук санаалар киирэр Дьэ өйдүөх курдук буолан эрэбин хайдах оҥоһуллуох кутуу диэн хайдах оҥоһуллуохтаах ювелирдар буоллаҕына куталлар бөҕө буоллаа дии кинилэр ол үөрэтэллэр буоллаа дии ону биһи били ювелир буолбатахпыт оннук үөрэхпит суох холобура мин оннук үөрэҕим суох онно били хайда эрэ миэхэ сыһыана суох курдук саныыр этим онтон билигин иһин өйүм хотор буолан эрэр Анытан инникитин билбэтим дьэ хайдах тохтуур баҕар оннук хатаҥы онтон ити Лыккын Бааска хайыыра итинниккэ дьарыктанар. Кини кутар дьэ били хоҥсуоччу ыҥыр хоҥсуоччутун куппут этэ, иҥэһэ куппут этэ, оһула үчүгэйдэ диэн. Онон кини кутараны кутан көрөр диэммин хайыыбын куруук үтэн-анньан көрөбүн ээ. Бу кэлин хайыыбын иннэ иннэ диибин. Anta туох да билбэтэ, оттон баҕар кутуоҕа. Кини технологиятын билэр буоллаа дии. Сатыыр. Ыйааһыннаах буолар ыарахан. Тоол эмиэ оҥоһуутуттан нарын эмиэ гыналлар кыра кылгас да гыналлар, уһун да гыналлар ити көрдөххө түмэллэргэ көрдөххө оннук араас буолар иһин биир. Уонна хас биирдии киһи туттара буочара эмиэ атын буоллаа дии. Араас араастар. Тоол инникитин баҕар хайыахтара, тэнийиэ, кутуунан баҕар ылсыахтара. Онто ити кутуну били кэнники ювелирдар даже туттуох буоллар диэн били хаһан эрэ Зинаида Иванова диэн баар искусствовед диэн саҥара олорор диэн. Куппаттар. Ким эрэ диэн били туох эрэ омук сириттэн кэлбит чүөчэтин кытары кутуу ытарҕаны көрдөөн бараммын саакка киирдим диэбит. Биир кутуу ытарҕаны булбакка бар таптаан оҥоруу диэбит. Оны би Мажория Воровна баартына Александровна туох тиһаныгын диэн Саасаны оттон ууга тыа киллэрбит. Тоҕо куппаккыты кутуу хуой диэн. Традиционный бу туох суох. Материал Оны ол туох бөтүн кэлиттерден дааны биир да куту тарҕаны булбатын диэбит. Оны традиционный туга олох хүтэрээри гынныгыт дьахан тухтаабыт кутуну үтэрдигит. Оннук ити Бунтаардар бартын таптайан оҥороллор. Ким да хуппат эһиэннэр. Оны бу ким Мария Владимировна Мария Владимировна биһи билэрбитинэн Машеньканы кинигэтэ тахсыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна ханна эрэ үөрэнэн иҥин университекка иҥин преподаватель иҥин курдук көрөбүммүн кинини улаханна, кырасыабайа, киһи достойно чүөчэди, халбаакы киэн туттар чүөчэтэ. Мин онно курсиктар бар биолорбут манна онно китиилээхтэн манна китиилээхтэн диэн киһи Харскылды ытабыт ыыптаамай эмиэ бааһынай кэлбит. Аны үнүнү барбахтан Наташа быспайдаабыт, оны ыыталар. Биир бааһынай кыс күһүннэ Адьака үчүдэ сахалыы ыҥара, фамилията сахалыы диэтилэр. Наташа диэн ааттаах юридическай государственный берет. Ээ, ол биһи кыспыт. Ол иһин даҕаны бааһынайын иһин ыйыттан ыйытабыт. Барбаттан Наташка көстүбүт. Бааһынайын иһин ыйыт. Онно бу турайоны кытары тура хаскылар бааты дии. Онно ыйыппыттар, онно народный маастардар диэп. Бу нучча кыргыттара сахалыы хээкэ оҥороллор да диэбит. Мастерицалар Халбаакыга. Нуччалар бу оҥороллор да хайдаҕа оҥороллор. Онтон маны генергар бар буолар нуччалар. То диэри биирдэ билэ оскуолаҕа олорбут саккары буолта дии. Мягкие игрушки батарай турар. Оны биле туохка киирдим дии. Залга. Ары кирде нуччалактары тухаталлар. Хайа бу ким нуччалактара диэтэ. Элбэх қойсу туох бөҕөтө били устакка ынырык элбэх оскуола оҕотун кэнэ. Ата хемини пивете кене диэтилэр. Маны тефтетик тебит хайабын эпи. Эй текин кене хайдах тыгым сахалы таккабат нуччулу таккан диир. Ханыгар бар. Хемини пивете тактара диэбит. Ола чахчы генерал бар була. Оны бу не тene. Мучча кыргыттар бу сахалына орлорду бу диэн. Хакны малаалы диэн. Тыл тылга буоллаҕына пекарскай тылдьытын туһаммыппыт сөп. Үксүн онтон ылбыппыт. Онно буоллаҕына пекарскай тылдьытыгар буолнай туох баар дьолох. Олох былыргылыы туохтан. Үчүгэй баайы. Икки Бастакы тохтунар.